Пераразаць чырвоныя стужкі заўсёды прыемна, а гэтую удвая, тое, што за ёю пацверджанне правільнасці прынятага рашэння. Ва ўмовах дэфіцыту бюджэтнага фінансавання і неабходнасці далейшага развіцця базы ў абласной бальніцы вырашылі рамантаваць памяшканні ўласнымі сіламі і стварылі сваю службу рамонту. Новае аддзяленне для мікрахірургіі вока, вынікі яе працы ўсяго за паўгода. Строители, которые находятся в структуре уже Брестской областной больницы, они, конечно, по-другому относятся к тому, что они делают. Они это делают для себя, а не для кого-то. Это очень важный фактор. Причем бюджетные деньги были потрачены только на выплату зарплаты и на покупку строительных материалов. Что касается любого оборудования, мебели медицинской или офисной мебели, это все мы купили за внебюджетные деньги, в основном заработанные на оказании медицинской помощи иностранным гражданам. Такім чынам, упершыню за 7 гадоў аддзяленне мікрахірургіі вока атрымала ўласныя плошчы. Тут ёсць дзе размясціць і пацыентаў, і абсталяванне. У палатах 45 коек, сучасная мэбля, санвузлы і халадзільнікі. Нават створаны ўмовы для знаходжання мам з дзецьмі да года. Конечно, нравится. Конечно, все удобства. Палата, туалет на месте, кровати хорошие, новые. Ремонт хороший. Все светленько, аккуратненько, чистенько. Ну, нам только сохранять все это. Дарэчы, для хуткага выздараўлення пацыентаў тут таксама ўсе умовы. Аддзяленне выконвае шырокі спектр высокатэхналагічных аперацый. Бясшоўная хірургія катаракты, перасадка рагавіцы вока, аператыўнае лячэнне глаукомы. Пацыенты з усёй вобласці. В год идет от 900 до 1200 хирургических вмешательств. Допустим, той же факоэмульсификации на сокращенных койках. Факоэмульсификация – это удаление хрусталика с помощью высокотехнологичных приборов. В среднем в месяц выполняется от 50 до 60. Людей пролечивается где-то до 2000. Здесь будет осуществляться не только хирургическое, скажем, оказание помощи, но и терапевтический профиль. Это и дистрофия сетчатки, это и эндокринная патология при сахарном диабете, очень много всего. Тым часам бальнічная служба рамонту разгарнула наступны фронт работ. Кіпіць праца ў будучым аддзяленні трансплантацыі. Штат невялікі, затое кожны на сваім месцы. Увидели, что эффект большой. То есть покупаем всего лишь материалы вроде бы. И быстро, четко, без никаких волокит, ни проектов, ни каких-то надзирателей, ничего. Всего лишь служба, несколько инженеров и я как начальник. Делаем большое дело общее. Канешне, новыя карпусы адной брыгадай не пабудуеш, а ўсё астатняе, што па сілам. Гаспадарчым спосабам аказалася ў разы танней, чым зварот у будаўнічай арганізацыі. І якасней. Аліса Грыгарчук, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».